Hello. Hello. Lomna gílennang, ngo so nom tokal dubi. Lendubo, lendubo, lendan dubo. Ajok dupoto, gídan dubo. Oi, ngo sinum ajok deri kamyépé dei. Kai. Katikan atai. Atai. Aru édík pímangé? Atai, adha ghonta píma aru. Aru adha ghonta imulu atai, 3 ghontiyan film ko lenyébo. Ékuma mílo atai, supak ngolu élé kangkan kolopém gípai. Bík édém idadok kahini dém pamílo, ngonyi film dé lenpak. Ka atai, émpém gílaboi. So detpoto ajjoko. Chala nokkémpé néngém lapasula, ngo ajoné yirkéngém dung. Ngokké uwe dé katokumabo. Kapiyébo? Nok tutta. Pila yop dulang dé. Ékémamílo sé Biju bí aimaé. Football lékamém pélage. Goru díngkampé díye. Ansula. Ngok turgotso. Édílo sinema pokpa mabo. Ami ukum kíté sosin. Édílosin ngokké yirnamko katoma. Ngok tupta sé siddíko yané tuptam gabomtu. He Runé, no ngom ayato. Hey. Phone sém lasang kumsin agluyépé. Ei, no kinsumané? Ei, phone gíadung. Hello. Oh, bí supak yubladung. Ei, tatdun sé phone. Bí supak urop daggom sin kinsuma. Yampo rokompé molangko, ngo lubiyéko. No séko gíga songai? Aiyé, nom yampo rokompé nuyékopé, ngo lubiyéko. Sa, sa, aiyé. Ei, duropto. Ei, kai arangol yuptako. Kai arangolopé. Ei. Kai gíalangkopé. Oh, bíkké kídísém ngo kapé burobla. Soggung yuptabo nom bulu. Ngo ataré gíangkopé. Bí éddíkoi sobo asin gídang. Ngo bí kindang mala. Ajjo dokké bong asorar sisal dungom. Bí supak sin émpigéla ngom dorna bulu yolukdung. Ngom sito kamna. Ma, édémpé ma umpé. Ngok agom sém aiyopé tannila tatto. Agom dé édéna. O, supak sin bí yamnam lamadam. Odokké sé nok kérang katak kérung sé okolai dungom da. Supak odung ngok kérang katak sodula. Bí okkom idun? Ngo ami kapé gítakbo émna kinmanai bí. Né ngom lékongkom amilém gíladang. Supak bí ngo kéra dudakgomsin palangkuma. Hello. No kapil phone dém jata tani receive moda? Sék receive daga? Nok lédí sék dumundan édé receive dang. Ha? Ro. Hei Kangkan. Kangkan. Hei Nikoli. Kapikan? No sékom tatsugela mobile sém receive ka? Ha? Nikoli, no okkom na masurun? No kapil mobile receive ka? Ayo! Ayo, damyabo! Ayo, damkebo! Ayo! Ayo! Damyabo! Ayo! Ring dadu lasangka, siloko ké lasangka. Siloko ké receive mabong, ha? Ma. Siloko lokké receive ma. Lasangkumabo. Receive. Ayo. Hey. Hey, aru kata ngok mobile receive nai no? Ha? Ngo receive daggom aimané lubimada. Nom ngo aladak tungal kumdu. Nangam damyabo. Asap duto. Hey, no apa? Ayo. Oh. Acha. Ringki mélayané na Ringki mélayané? Séng méyaran? Anyipak dé ngom silíktan aipé méda. Séko aipé méyaran dumai latoka. Édémpé yo iya. Amulo. Amulo Pingkim tabom pabom. Sai. Pingki. Pingki ngok aipé ménam Pingki. Amik sé kamurduka. Kangkan, aidu? Aila dung. Okon dudang sim siro? Oh, henda ki kon hutu duda. Nok doying kídídém lédípé appídém kintok. Kapíyén? Ngoik tupta so yattoma. Tupta danmanggomsin. Ngonyi dulot gíloloksin idak. Gípum dupum sulamanam. Émmí pila, ngonyi turgotsém ngasod aranglo turra dupai. No okai ngasod dune? Mama, ngo okko okkosin ngasod kama. Aru ngo okko okkosin píram kama. Nok milbodé nom ayadang. Milbongé ang néngamsin ayama bida. Aipé ayada. Oné kodak dokké ayada okkoji kinmang aya, ngo supagom kinsudu. Édémí pilatu nomsin ngo mitpansul dulado. Sémpé mílo ngo gípong kupé. Aidak. Nom runé píné bí édémípé aya bilangka. Sémpé mílo. Aiye. Baiyé. Nom ngo aíké baiyémpé méla agomdém ludung. Ngo milbosém ayal dumote baiya. Yumé roga dula. Ngo adina murso okkosin kamabo. Nom ngo kumdanna ludung baiya. Ngo milbodém lédul dumote baiya. O, no milbodém ngona damtoka amníkkané sala. Aíké milbongém kam mosis panaméji kinma. No galot bomlot dém kalai milbodé balluye. Supak ako ngom níggarung sala goya buddu. Kapiyébo? Ngo mobabo bí dolulo sisa moto. Ngokké porinambé okkosinai katomabo. Émmí pila baiya. Ngo milbodém ngo okkomsin luma. Sekaiké lédul dudaggomsin. Ngo bernam nama. Sekaimé ladaggomsin. Ngo lukol gíma. Odokké, né ngomé kísapé, né ngomé asiném méngkinyépé émnapak bai nom ludung. Nom ngo kumdanna ludung. Ngo milbodém lubiyokuka. Ngo noying né milbong arak doyidém lumada. Noying milil lutok émnam ngo ludung. Hey! No sékon ngom luyir pénadé? Aíké gípé kol amté do, asop gísukangku. Ékéma mílo. Hey, are mo morela luyapén. Ngokkésin angi yédu. Hey, agidang mílo no lato. Aíé diksul dumapé. Hey, no Kangkanmé bip lagima. Ngo moyamílo nok mida longro bong bompalok dar. Bí ngo ménamai. Édémpila ngo bík miksi dinam kalam. Kémpinno dé kapé aiji. Sé, ta tokolok lanam. Sidé, o Bishnu Prabhu. Sidé, Shiva Baba. Sidé, Krishna Prabhu. Sidé, Borai. Eibare, eibar. Bíkkém pinere kapé gaiji ngo kapopé. Sikabo. Aiya. Sikabo. Kapika? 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 Kai idu? Kapika? Kolo, kolo, kolo. Hah? Machík layo, machík layo, machík layo, machík layo. Machík layo. Hei, no ngom okkom na médung? Ha? No ngom waya? Cakkom médung? Ha? Hei, okkom na? Ha? Pélé pui panglukin. No amiké omodém okkom na luton? No silokokké luyen luman. Hei, hei. Kolok konya no? Silokolokké no luyen luman. Mabo. Okko? Ngo ludan mabo. Ngom démyo. Gídu gídu kuman. Lamna sokké kang. Hei. Ngom démyo. Gíyéko. No kolok bisarungkun? Ha? Lomna gíkangku? Gíkangku, lomna gíkangku, lomna gíkangku. Okolok bisarungkun? Ha? Lomna gíkangku? Gílan kangku, lomna gíkang. Ngo yo oya lékot gídatkuma. Oko kapila? Olop gídatkumílo ngom dítetké yokpakji. No okum soi mililatom. Lodi sém nok agomém tatla nok aboi réna nok ané réng démbíng mamíng moto. Supak olo ngo ore hin moke pami. Lomna gíkangku. Yamné gíné omang ho dulamai. Ngok asin sé aipé kostongka boyo oi. Ei, no oko kostom luru? No arík isingko ibekdan. Okum démpé no tela lala dollu. Okonam no dukang na lulu. Lomna gíkang, yamné gíné omang ho dulamai. Ngo mírat duboteiku yo oi. Ngom so okum so gíamoteiku. Aya mélamin olokké mina marang olo bitan. No kabo lohi dupra dula tomané. Sokkídí na iman tani so ngo nok bawe kala dilo dumína dularu. Ngokké turna lamté aru bangup kamabo. Ngo édémílo kinmang dei. Yamné gíné omang ngo okum so dagang lang kumai. Lomna gíkang kumdo. Gíkang. Yo oi. No kindan, bí nok lédíl dumíl mulai nom ngom mépageku. Bím no ngo okolopé ménnégen baru. Édík duk kosto bipanamji bitakbong. Aru no kindan, bí airupé duk kostol sisan omangé. Ngom pabé pak doke. O, ngok lédík orok kídíng no soman namdé, édé pap tomani. Bím lutonamji no orok kídíng díkdakji. No doyidém bujima bidu. Bujinam bujimanam kama. Bím édík kaduji ngomsin orok kídík kapai. Mabona. Biju bí tu ainé kogora. Kapil bí milil dulatom? Ainé ralok omangém ayop luyum lungam na bibitonam. Supak ngo aitaman. Bí kapil milil dulatoman? Oi, no okko ainé ralok omangan? Ngo sim gíla, agom dém kinpoye, odokké bang agomém luye. Hei, no kapil amik némilbong luka mujukot gate lure? Amme silo gemín si yampo tu miliyeku. Nguningné kapé? Gémín gémín sugela miliraku. Édémpéna? Ma, ngo siyum gípoyé. Koné dé ba okompé gípín gípín kumaji. Édé édé siman nopé do ngo ommém bila. Ngo aima. Appíro ngomong liyé. Hei, no kolok gadung kunako? Thuka! Aning kamané, no ngom édém pinné kokkamala kalima bidunai. Hei! No sékom aning kamané émna ludun? Ha? Léko okom mépakgel gíkun nanga, no okom ikap gadungkun. Lomna kangku. Ngosin nokkoso tungkakupé gíamang. Édé nok sobab kídídém, ngo kangkakupé émnapak gíadung. Ngok sobab, ngok sobab dém kinna no okom inai, no démko sulu. Hey! Alagém lésamak. Ngo mitpan supéké, longé kodaggom nokkép gítag émnam. No okom dunga? Hey! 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 Hah? Ei, no édémpi sobab dokkimalang nok milboré nom duboman. Koné no aro agom ngom ludu. Milbong o tani, sékai ma asin ayangém bi ahang néngém kalíng si. Aro nokkémpin milbongé dumílo, ukum éralo édílo sin ngom nam rinama yongma. Aro nokkémpin sorit kaman koné dém mépagai dubong ngo. Ei, doulok sísan konénga. Ngom lutakla agomém luyok dei. Sémpé dujon dakjon sumílo je nolu ménggé dak je. Ngoluk do:lung régam kamílo, édémpin agérém gelmogela kalai dumaya. Gíkum sugel bisarém saryai. Sonu sékom sék luyét. Appí do golot bomlot dé, dulot daglot dé lékkoda. Sékomésin sékosin lupénam kama. Aro so bulu sékosin agéko bélamam bomma. Sonu okolo néngomé milbongé ompénam du. Appí dé lékkoda. Sok buluké ayang kané taniyé kamang. Asin kané taniyé kamang. Ei, no lubayo. Gílen kangku sokkono. Supak. Gíyéku. Émpigela agom ako tatdakké. Noluk ukum éralo yamném lala, ngoluk baboi bísin supak lo mépo kama. Kai, iya, lomto, lomto, sé, iya, ko bai teman kapé ika. Makum hindam tak kai lomto. Lomto, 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 duktung mamlo, dukku suma, lomto. Okola. Kai, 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 lomto, lomto. Okola. Kai, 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 iya, duktung, duktung. Okola, tongko mana anjir? Tongko mana anjir? Okola, sim kaporangku. Dak pagi ngonim sim ngo. Lomto. Kai, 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 kai. Lomto. Kaporangku sim. Sokolo iroko lengkanako, Hindi film arokompé. Aro édé? Nolusin South Indian gundampé, atar koné sém manbomdu je. Hey, pakto! Maursa! Hey, Sophie! Mithuga! Hei! Hei! Ya! Ya! Hei! Ai! Yo, yo, édé pipa ma ko, ko, ko. Édé pipa, tuk, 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 nom kasu. Ada lomto tuk, tuk, dai. Kangkan. No sibé kídí okolokké paton? Sékai masina rabo, lésil mayémílo. Sibé mélasin silama. Ngo sékai kapai gídaggom. Sékai mai dujon gíjon sudaggom. Odelo panama. Mong mo. So iya to, ano do. Kapiyé bo no iya. Jibon sé mokoi métakai okoi ka. Kapé tulian sabba. Aiyé kuma. Apura no ogong kokki na idang ne. Okong ogong kokki? Odokké nom yamném latong latong émtak da. Okolok Ringki Pingki, Ringki Pingki émkolong man no supak jibon dé borbad pakta. O, no oko agom émpé ludun? No kindai kinmai, nok légangé so alag Langni sokki taniyém mokétak, yumkétak nok légangé. No oko agom émpé ludun? Ngok légama. Kam nok légama ka? Ngok ompoti dok légangé pak ida. O? Kapé sémpé agom sém lukan? Supak kaiba na mani tokuman, duk dém panggela. Odok kídí ngom ayan milbong ngom aya tokuma. Dai mato nok lédíl dumai ngo silo kolok ké. Nokké piné sito simang dorkar hinang. Nom téngkítak bosin, kengkítak bosin, appé luirkítak, odok pímamna, dolung raji sin nom ménénikítak bosin, nom appé bujai kítak bo, nom atíkusin luir atomak. Lédu to nopak jikito, nokkém biri kulikuna né sé ukumsém, tongko bom nidut. Ngo aropé imuré mito. Dek imuré miranto. Ajo koini ngo mai subilam. Ma, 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 no imurma. Ngo pa kaini imurna dé. Nokkém min kulikuna nédém lalango. Aru nonu, nok opedok niti niyom dém nokol mai. Ma, ma, no imurma. Kai kítín imurna dé ngo pa, ngo, ngo. Ma kaku. No imurma. Imurna dé ngo pa. Nokol garu. Glen, glen, glen ganggo. Sena ganggo kama. Kaku. Ngo Kangkan mé langkap gídodo boi antu. Bíkké je airupé asin arabong mébom sunam ko dungayam. Émpigela Kangkan bí appíngké jur kokki bol bodapé pang okkolo amil gíto. Odokké ngo bí mémura, kasumko duk kostongém bito. Supak kaku ngom main sute kubo. Nok opédé, émpé ammém ondé asin gana jade. Ammém tu antip dumuru mabo. Aíké antip dungkinmang. Dungkinnam mai kama. Ada, ada nang nani masin kemana gangku. Lamnai gangku. Kema mulongo. Torok tu dokola. Kadan? O, kadan. Ngolun gídun. To hoga tu. Kangkan? Baboi. Ngom yong mokoi bilbikete. Ngo tura dulu dan mabo. Ngo dulu dan mabo. Iya, boy. Kadan, lo kolok kolok kan. Oh, kadan. Elí amok Kangkan ko jibon korban na dé. Owa, ami ko ombam langgel sémpé. Kapla dumoku lagi. No ko sin édém ko imílo. No sin édém ko miksi dila kapai. Kap. Kopé ngo kami mura meri to. Édé imur kídídém aru lékoda ngo ikumabong kaki. Kangkan. Nom ngo gíríksupakok dudung. Ma, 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 ma. Nok opé ngo ommém bimabo. Aru nokké bitai lingém Kangkanmé ngo yong mombil bikeyé. Nok nanim kuta bukan komdung. Kan komdung. Kan ko. Aru nok poriyal lokké ommém bimamdung. Bimarung ngo. Kani hoite. Amu kél bidung ngo. Nokké ommém bimarung. Rojo rakipo. Ma kadan. Hoi go pede. Ngok manon mana pengem dongkam tobo. Ngok tuptem tak pagla. Ngok tokkun kamabo. Ngo so tolu so. Manam nam nam tokkun kanan tomabo. Ngo sok bulu ki mitura momabo, momabo. Mutan mabo ngo. Kaki doida mami kaki. Kangkanké lédípé turna tu. Ngo dé imur kédardém aru lékoda ikumabo ka. No amiké turna mita lagang mab lagima. No hak turna lagang masula. Kangkan, no okkom na madun? Kapiyé bon. Nom nang ngom dujon dakjon sudopé ngok tupta sanma. Aru nok méngkama rémpé nom ngo mépol dumolatoma. Nom ngo kumdanna ludu, ngo lékot gílat kumabo. Untung koi kubongo. Kangkan, no atí mémom sin mab lagima. Bí hitang kémpé pobitro lu. Bí mokong ni porikangém sin lab lagima. Odokké ngok gídoko airso nom agom apirok gel. Kangkanmé dukpíné dé turdakso mépoko papamai. Ngo mémur sukolo sémpin ngasodém padu. Kapiyé bon kadan. Dok omé sém ngo gílkupam nama tagai. Émpigela, supak gíbokupam nama midu. Kadan no tayum mamulo. No agom bona. Kadan no oko agom odém peludun. Taniyém taniyé, tayum donei. Mitur kadan émpé turdak so lagida. Kapiyé bon Kangkan. Gínam gímadé nok agom abo. Okumso dunggom, nok yowai bí, lodí som madir masol dungo pakam na madak. No kapai madang, nok agom abo. Ngo dan madung. Kadané nolum ngo Kangkanmé somjai dung. Émpé mílo kadana, ngolu gípong kupo. Ma kadan dupo to. Doge tinggil diye kupo. Kadan nanga ngol deri ebo. Ngol doge tingge ma. Lamtolo gariém pangkumam ngol okubidai. Sa, sa, mulai sa. Sa, ampong kapiyé. Ai, okure toma toma gue kupon kadan kadan nanga. Menyi ma apa ta? Aiye bom. Sa. Kadana ngolu gípong kupo gari deri ebo. Apa sampol omdur ma lendan dak kupon ai. Sa, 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 sa.